A. Donc R L C. Donc ال cours راه كاين في la chaîne cours détaillé. Donc نبداو ب l'exercice 1. Donc هنا قالك une fois le condensateur chargé de capacité C, on branché entre les bornes d'une bobine LR. D'accord, غيكون عندنا un condensateur monté en parallèle مع une bobine عندها L et R. Donc la tension UC, donc هنا UL. Donc, premièrement, établir l'équation différentielle qui vérifie IC de T. Donc, selon la loi, عندنا IC plus UL égale 0. Donc, IC plus UL هي L du U sur dt plus RI égale 0. On sait que I, c'est C du UC sur dt. Donc, du sur dt هي C du UC carré sur dt carré. Quand l'équation est LC du UC carré sur dt carré plus RC UC sur dt plus UC égale 0. L'équation différentielle vérifiée par ici. Nommer le régime. Donc c'est un régime pseudo périodique. Car l'amplitude va diminuer au cours du temps. Troisièmement, déterminer graphiquement la valeur de la pseudo-périodicité. Donc on a marteau. Donc نختم من هنا d'avoir T0. Donc T0 égale 6 millisecondes. Ou la T. T0, on déduit la valeur de l'inductance. On a T approprié égale T0 et T0 du circuit LC égale à 2P LC. Donc T carré égale à 4P carré L ici. Donc L égale T carré sur 4P carré fois C. Donc il y a 6 10 à la puissance moins 3, le tout au carré, sur 4P carré c'est 10 fois C, c'est 10, 10 à la puissance moins 6. D'accord, c'est 36, 10 à la puissance moins 6. Là, 4, 10 à la puissance 9, 10 à la puissance moins 6, égale à 9, 10 à la puissance moins 2, moins 2. D'accord? Donc, exercice 2. Donc là, c'est un exercice extrait du national SVT. Donc on a trois cours. D'accord? On a la résistance. Donc, la courbe là, la courbe الثانية. Et la courbe 3 dans l'amplitude. D'accord. C'est le cas 1, le cas 2, le cas 3. Donc, on a le cas identifié, on considère, recopier. يعني هنا شكون هو كل courbe. عطاونا des résistances. عطاونا R égale à 10 ohms, R égale à 20 ohms et R égale à 123 ohms. D'accord. حنا كيما كنعرفو في ال cours عرفنا بلي قد ما حيت في l'équation différentielle كيكون C du C carré sur dt carré plus R total C, donc R total هي la résistance plus la résistance interne de UC sur dt plus UC égale zéro. عرفنا قد ما كانت هاد la valeur كبيرة، قد ما كانت RT كبر من RC, donc هي la résistance critique، كيكون عندنا le régime apériodique. Donc le régime apériodique هو فاش كتكون la résistance كبيرة، donc 123 كيكون مع la courbe 2، هنا عندنا apériodique, d'accord. بقات لنا 10 و 20. Donc قد ما كانت la résistance صغيرة، قد ما كانت la résistance صغيرة، قد ما كيكون عندي pseudopériodique important، يعني كيكون هاد la période نقارنو مع هاد la période, d'accord. Donc هاد l'amplitude ديال P، هاد l'amplitude مع هاد l'amplitude, donc هاد l'amplitude il est très grand que هذا, donc ce qui fait que هنا la résistance d'effet ديالها صغير، donc هذا غيكون مع 1 وهذا غيكون مع 3, d'accord. Donc, قلنا déterminer la valeur de la pseudo-périodique من la figure 1. Donc, T0 égale à 6 millisecondes. Donc I T, on a T0, T approprié égale à T égale à 2P, LC, donc T carré égale à 4P carré, LC. Hein. Donc هنا بغينا C هي T carré sur 4P carré L. T carré égale à 6 10 à la puissance moins 3 le tout au carré sur 4 fois 10 fois L. L égale à 60 10 à la puissance moins 3. Donc غتكون عندنا 15 microfarad. Exercice 3. Donc, هنايا قال لك établir l'équation différentielle vérifiée par la tension. Donc, عندنا un circuit LC composé d'un condensateur et d'une bobine U, donc UC, non, UL. Établir donc UC plus UL égale 0. D'accord? UC plus LTI sur TT égale 0. Donc LC du UC carré sur TT carré plus UC égale 0. D'accord. Deuxièmement, la solution. La solution ici de T égale à UC max fois cos 2P sur T0 T plus déterminer les valeurs. Donc, déterminer ولكن خصني نوريكم كيفاش déterminer. Donc هنا UC en fonction du temps. Donc هنا donc هاد la valeur هادي هي la crête، هادي كاملة كتسمى UC max. Donc UC max égale à 6 volts. بالنسبة ل T0 هاد la valeur تقريبا égale à 2 millisecondes. D'accord, بقات لنا phi. Pour phi, on va calculer UC en 0 égale à UC max cosinus de phi. D'accord. UC 0 égale à 6 volts. UC max égale à 6 volts cosinus phi. Donc cosinus phi est égal à 1. Ce qui fait que l'angle phi égale 1. D'accord. Donc on a déterminer donner de 2 donner l'expression de l'intensité. Donc I de T égale C ici sur TT, donc égal à C facteur ديال E cos E هي UC max ولا UC max 2P sur T0T. D'accord. On va faire un dérivé. Donc هاد E هاد UC max. غتخرج لان c'est une constante اللي هي C uC max. حنا la dérivée ديال ال cos هو moins sin، هي moins وكنخرجوها الوسطاني، deux pi sur T0 fois sinus deux pi sur T0 t. Donc هاد ال grandeur هو I max sinus deux pi sur T0 t. قالوا عليها ان l'intensité de courant maximale هي C fois uC max deux pi على T0. D'accord? Calculer la valeur de C, on a 2, 3, on a T0 est égal 2 pi racine LC, T0 carré égale à 4 pi carré LC. Donc, L égale T0 carré sur 4 pi carré C. Donc, il y a 2 fois 10 à la puissance moins 3, le tout au carré. على 4 fois 10 fois C اللي هي 1 fois 10 à la puissance moins 6. Donc هنا تولي 4 fois 10 à la puissance moins 6 على 4 fois 10. Donc il y a 0,1 Henry. D'accord. Donc هنايا عطونا واحد le régime هذا، c'est un régime pseudo-périodique car l'amplitude ديال signal diminue au cours du temps. Donc régime pseudo périodique. D'accord. Donc من بعد déterminer graphiquement la valeur de pseudo-périodique, la valeur هي هذه. Donc T0 égale à 28, T0 égale à RT T0 T égale à 28 millisecondes. Troisièmement, on considère, hein, vérifier que C T égale à la propriété 0 égale à 2pi LC, donc T au carré égale à 4pi carré LC, donc C égale à T carré sur 4pi carré fois L, T il y a 28 10 à la puissance moins 3 le tout au carré, là 4 fois 10 fois 0,65 égale 30 micro. Calculer la valeur de la régime, donc delta E total, l'énergie totale. Donc l'énergie totale هي E total de T de période moins E total 0. D'accord. واحد la note مهمة بالنسبة لهاد النوع ديال التمارين، خصكم تعرفوا بلي E total zéro راه هي ديما E في zéro، هي 1/2 C uC zéro au carré. دائما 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 ان l'énergie totale ولا l'énergie emmagasinée في ال circuit كتكون هي ديال ال condensateur à t égal zéro. Donc E zéro هي un demi C uC zéro carré، هي un demi fois C. خلي هادي باش نعلم لكم كيفاش تتعامل معاها. Donc دابا غنمشيو نقلبو في deux périodes. Donc في deux périodes هي E في deux périodes plus E f في deux périodes. Donc في l'instant اللي كيكونو deux périodes. Donc رجعو هنا، donc هنا ها ال période الاولى، ها ال période الثانية. Donc هنا ال période الثانية كيبان ليا ان la tension خدا une valeur maximale, d'accord? يعني uC ولات كتساوي une valeur maximale, ce qui fait que le courant nul, d'accord? عقل فاش كتكون عندنا une crête تكون uC il prend une valeur maximale uC max, donc le courant nul. هاد الحالة غتولي عندنا l'énergie zéro car ان uC égale uC max, ce qui fait que E égale 0, ce qui fait que EM égale 0. Donc, غتبقى لنا E total هي EE. D'accord? هذا justification. فاش غادي نعوضو غادي نلقاو donc delta E total هي EE في. de t moins EE zéro. EF de t هي واحد على جوج C uC carré f de t moins un demi C uC zéro carré. Donc le facteur commun هو un demi, تبقى هي uC carré f de t moins uC zéro au carré. Donc f de t غادي نلقاو la valeur تقريبا هي 2,5, هي un demi C 2,5 au carré moins uC 0 في l'instant 0 اللي هي 6, d'accord, غتخرج négatif. Donc هنا donc هنا التعليل ديال هاد سميتو, donc l'énergie diminue au cours du temps par effet Joule, par effet Joule ديال la résistance, dissipée par effet Joule, d'accord. Exercice 5, c'est un sujet extraordinaire. C'est un sujet en place. Sa charge maximale. Donc, il y a Q. Première question, calculer l'énergie emmagasinée maximale. Donc, E max. D'accord, il y a 1 demi, Q max carré sur C. Mais maintenant, la valeur de C. Donc, في le cas, ندير شكون هي Q max. Q max هي C fois E. D'accord. Donc أنا ما عندي C, donc C هي Q max sur E. Voilà. Donc on va remplacer, تساوي واحد على جوج Q max carré sur Q max sur E. Donc تساوي un demi E Q max. D'accord. هذه هي l'énergie emmagasinée في le régime permanent في le condensateur. D'accord. Maintenant, عطاوني trois bobines, عطاوني P1 هي L1 260 milli et R égale 0, P2 هي L2 115 millihenry et la résistance R2 égale 0. P3 هي L3 R3 égale à 2. D'accord, عطاونا trois courbes. عطاونا la courbe الثانية. La courbe C, يعني هادي A, B et C. Donc هادي pseudo-périodique. Donc هنا قال لك nommer les régimes A et B. Donc هذا c'est un régime périodique. L'amplitude reste constant, هذا pseudo périodique. En comparant les périodes des oscillations électriques, montrer que la courbe A correspond. Donc, هنا أول حاجة غنهادو les paramètres. Donc إلا شفنا هاد ال période هذا ديال TA مع ال période ديال TB. Donc TA عنده 10, TA عنده 10 millisecondes و TB عنده 15. واضح. Donc بما ان TB كبار TA, donc ce qui fait que la bobine L2 elle est supérieure à la bobine, يعني la bobine ديال B غتكون كبر من la bobine ديال A. Donc حنا غنفيريفيو هاد les deux bobines لان ما فيهمش la résistance. Donc اللي كبيره هي P1. Donc la courbe B غادي هو اللي خدمنا به ب la bobine L1 و la courbe A هو اللي خدمنا به ب la bobine L2. D'accord. علاش؟ لان ال bobine خصها تكون كبيره. D'accord. De deux درناها, vérifier que C, ناخد واحد فيهم. Donc هنا deux trois عندنا ناخدو مثلا TB carré هي deux pi. Et TP جذر L1 fois C. Donc TP carré هي 4P carré L1 C. D'accord? Donc بغينا حنا C هي TP carré على 4P fois L1. TP هي 15 في 10 à la puissance moins 3 tout au carré على 4 في 10 fois L1 اللي هي 260 10 à la puissance moins 3. تخرج لنا هي 2,2 10 à la puissance moins 5 farad. On considère dans les cas de décharge, troisièmement, le condensateur à travers la bobine P2. Dans ce cas, le circuit est idéal. Établir l'équation. Donc, le cas de la courbe A. Donc, هنا 1, عندنا IC plus IL égale 0. Donc, IC plus L2 du sur dt égale 0. Donc, il y a L2C du UC carré sur dt carré plus UC égale 0. D'accord. Donc, on a la solution. Écrire l'expression numérique. Parce qu'on a l'expression numérique, on a les valeurs. D'accord. Donc, là, on a ici de t égale IC max cos de P sur T0t plus phi. Donc, نعوضو IC max اللي هي 6 volts. T0 بالنسبة ل le cas 1 هي 10 millisecondes. بالنسبة ل phi غنعوضو ب 0. IC ب 0 égale IC max cosinus phi. Donc cosinus phi égale UC0 على UC max هي 6 sur 6 égale à 1. Donc phi égale 0. On va remplacer هي 6 في ال cos ديال 2 pi على 10 10 à la puissance moins 3 في t. D'accord? تكون هي 6 fois cos ديال 200 pi fois t. D'accord? Calculer l'énergie totale sachant qu'il conserve. Donc, حنا عندنا le régime périodique. Donc, l'énergie totale, elle se conserve, est égale EE plus EM. Donc, حنا غناخدو l'énergie totale à t égale à 0 اللي كتساوي EE في 0. ديما نهار يقول لك حسب شي E totale حسبها في t égale 0 égale à 1 demi C UC 0 au carré. Donc, هي 1 demi fois 2,2 10 à la puissance moins 5 fois 6 au carré. D'accord? Quatrièmement, on considère le cas de la décharge de condensateur à travers la bobine P3, L3, R3, donc égal à 10 ohms pour entretenir les oscillations électriques. On ajoute au circuit un générateur qui délivre une tension proportionnelle à l'intensité de courant. Maintenant, on a UG. Quand tension du générateur constant, on obtient l'oscillation T égale à 10 millisecondes. Déterminer K, déduire L3. D'accord. Donc, on a l'équation différentielle UC plus UL égale UG. UC plus R3 du U sur TT plus R3 I égale K fois I. D'accord. Donc, هنا نجيبو هادي هنا تولي L3 du U sur TT plus R moins K U égale plus UC égale 0. Il y a L3C du UC carré sur TT carré plus U اللي هي C du UC sur TT تبقى R3 moins K plus UC égale 0. D'accord. باش يكون عندنا un régime périodique خاص R3 moins K égale 0. Donc K égale R3 égale 10 ohms, يعني خصنا نديرو نريغلو le générateur على 10 ohms. بالنسبة ل 4 2, donc قالك t 0 égale 10 millisecondes. Donc حنا نقلبو على الحالة اللي فيها 10 millisecondes. Donc t عندنا حنا هو t 2 a هو 10 millisecondes. Donc t 2 a égale t 2 3. Donc ce qui fait que عندهم même bobine, يعني la bobine L3 égale L égale la bobine L2 égale 115 millihenry. D'accord? L'exercice 6. Donc, on a une bobine précédemment montée en série avec une capacité et une résistance. Donc, le circuit غتكون عندنا هنا. Donc, غيكون عندنا هنا un condensateur avec une bobine avec un conducteur ohmique. D'accord? L et R, on a la résistance. Et le régime, attends, on a le régime. هذا pseudo périodique. Pseudo périodique. Deuxièmement, établir l'équation différentielle. عندنا IC plus UL plus UR égale 0. Donc, UL هي LTU sur TT plus RI plus RI plus UC égale 0. Donc, il y a LTU sur TT plus UI facteur de R plus R plus UC égale 0. Donc, on a ce qu'on dit LC de UC carré sur TT carré plus R C de UC sur TT plus UC égale 0. Bon. Troisièmement, supposons que la pseudo-périodique T, calculer la valeur. Donc, هنا عطاونا Pi sur 5. Donc, هنا كنمشيو pi sur 5. يعني هنا غتكون هي 2 pi sur 5. Troisièmement, en supposant que calculer la valeur de l'inductance de la bobine étudiée. Donc, عندنا T0 égale T égale 2 pi racine LC. D'accord. Donc T carré égale 4Pi carré L ici. Donc L égale T carré sur 4Pi carré fois C. Donc T égale هي هنايا 2 pi sur 5 10 à la puissance moins 3 على 4 pi carré fois C. Donc avec C, c'est 0,2 10 à la puissance moins 6. D'accord. هنا L هي 4 pi carré sur 25 fois 4 pi carré fois 0,2 10 à la puissance moins 6, on 10 à la puissance moins 6. D'accord. هنا هي 5, il y a 1 sur 5 اللي هي 0,2. Donc, quatrièmement, déterminer l'énergie dissipée en énergie par effet Joule. Donc, on a l'énergie dissipée اللي كتساوي la valeur absolue ديال delta E total. Donc, delta E total هي E total في 2 T0 sur 3, 3 T0 sur 2 moins E total 0. Donc, كنا قلنا E total 0 ديما هي EE 0 اللي هي 1/2 C IC 0 carré. D'accord. Donc غنمشيو دابا E total 3 T0 sur 2. Donc 3 T0 sur 2 هي EE 3 T0 sur 2 plus EM. 3 T0 sur 2. D'accord. Donc حنا كاينه واحد la règle, la relation هادي en général: الا كان عندك l'instant t كتساوي 1 plus 1 T0 sur 2, donc كتكون عندنا l'énergie totale هي l'énergie électrique. في l'instant فاش كتكون 2 n plus 1 في T0 sur 4, كتكون l'énergie totale هي EM. هادي en général. Donc هنا هاد le cas, يعني هادي مشات بحالها, تبقى لنا E totale 3 T0 sur 2 هي EE اللي هي 1/2 C IC carré 3 T0 sur 2. Donc غادي نديرو delta E totale اللي هي 1/2 C IC في T0, T0 على جوج يعني دور ونص. غادي نجبدها. Donc هاد الدور هذا كامل, c'est une période, ها النص ديال الدور, ها النص ديالو, يعني غتجي هنا بواحد la valeur اللي هي هادي تكون négative, غتجي عندنا تقريبا هي moins 3, يعني تكون هي moins 3 le tout au carré moins la valeur الأولانية اللي هي 1, 2, 3, 4,5. Donc, cinquièmement, établir l'équation différentielle. 5, 1, vérifier. Donc, dans un générateur, on a IC plus UL plus UR égale UG. D'accord? Donc, on a UL plus UR plus IC moins UG égale 0. Donc, UL هي LTU sur TT plus RI, UR هي R في I plus IC اللي هي Q sur C moins Q fois I égale 0. Donc هي LT carré Q sur TT carré plus I اللي هي هنا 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 غنعمل بها هي TQ sur TT, تبقى هي R plus R moins K plus Q sur C égale 0. Donc غتولي عندي هي LC T carré Q على TT carré plus C TQ sur TT R plus R moins K plus Q égale 0. هذه هي l'équation différentielle. قال لك هنا جبد la valeur de K pour trouver petit. Donc 5 2, donc pour avoir une régime périodique خاص هذه égale 0. Donc غادي نلقاو R plus R égale K, donc R هي K moins R اللي هي 208,4 moins 200 عطينا 8,4 ohms. D'accord. Exercice 8. Donc l'exercice 8 de la série de RLC. Donc les courbes de la figure, هذا واحد التمرين باش نعرفو l'aspect énergétique يعني كل وحدة représente les variations en fonction du temps de l'énergie EE emmagasinée dans le condensateur, l'énergie EM capacité. Donc هنا عندنا هاد les deux courbes. Donc دائما بهاد ال type ديال التمارين ديما كتشد واحد السيرو كتبع les courbes ديالك باش ما يدوخوكش. دير examen national ديال SVT. هذا بالازرق، دري غنديرو بالاحمر. OK, هذا هنا. اذا هذا اللي بالازرق اللي هو la courbe numéro 2, هذا la courbe numéro 1, وهذا la courbe numéro 3. هذا اللي بالازرق هذا c'est une énergie électrique. وهذا اللي بالاحمر c'est une énergie magnétique وهذا c'est l'énergie totale, d'accord? Pour justifier que هذا يعني كيعبر على l'énergie magnétique, غادي نمشي بطريقة غادي نقولو لهم في exercice 8. دائما انت exercice 8. Donc, premièrement, dans la courbe C1 représente des variations ديال EM de T يعني en fonction de temps. علاش؟ لأن à l'instant à t égale 0 عندنا UC égale à E يعني كتساوي UC max, وفاش كتكون l'intensité U0 كتكون عندنا 0, يعني ce qui fait que l'énergie électrique غتكون maximum, غتكون هي 1 demi C UC max au carré, و l'énergie magnétique غتكون égale 0, يعني أن l'énergie totale qui est emmagasinée في l'instant initial, c'est une énergie électrique max, d'accord? تقدر دير هاد ال justification. Déterminer entre les instants. Donc هنا deuxièmement, pour déterminer عندنا l'instant t égale 0, ما كنعرفو بلي l'énergie totale 0 هي l'énergie électrique 0 plus l'énergie magnétique 0, d'accord? حنا في ال cours عرفنا بلي l'énergie totale هي l'énergie électrique. انت بلا ما تمحن راسك كنوريك واحد ال méthode ساهله, غتمشي لهاديك l'instant initial وغدير la projection على l'énergie totale اللي هنا عندنا 0 1 0 2 0 3 0 4 0 45, يعني l'énergie totale directement اللي هي 0,45 millijoules. غنمشيو l'instant 3 millisecondes, يعني l'énergie totale 3 هي l'énergie électrique 3 millisecondes plus l'énergie magnétique 3 millisecondes, voilà. Donc تاني غادي نمشيو ل 3 نحسبو, عندنا هنا 0 5 1 1 5 2 2 5 3, غنمشي لهنا وغادي نجبد هاد la valeur اللي هي 0 2, donc هي 0 2 millijoules. دابا بغينا l'énergie dissipée par effet Joule, voilà, la variation تكون هي E totale fois 3 millisecondes moins E totale fois 0 millisecondes. هادي هي 0,2 moins 0,45, تعطينا هي moins 0,25 joule. Donc هادي la variation. إلا بغينا l'énergie dissipée par effet Joule, هي la valeur absolue ديال هادي هي 0,25 joule. وهاد l'énergie كتكون sous forme de chaleur, يعني هنايا l'énergie dissipée par effet Joule كتكون شكل حراري, يعني كيسخنو هادوك les composants, d'accord?